Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Kata-kata nyang paleng keuphon, mari saban saré geutanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geubri keunikmatan nyang sangat rayeuk keupada geutanyoe udeb di ateueh rhueng donya nyoe. Keunikmatan mata nyang tameugieng tieb-tieb uroe, keunikmatan jaroe nyang tameuraba tieb-tieb malam, keunikmatan gaki tajak-jak, keunikmatan tapak tapeulengket bak silop geutanyoe. Nyang kheueh nyan keunikmatan nyang Allah bri keupada geutanyoe udeb di ateueh rhueng donya nyoe. Di likot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem bèk tuwoe cit keupada baginda geutanyoe sama-sama, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyang ka lheueh geubeujuang di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang ka lheueh geuba umat gobnyan dari jameun jahiliyah keupada jameun Islamiyah, dari jameun makan roti keu jameun makan biskuit, dari jameun ék unta keu jameun naik Toyota. Nyang kheueh nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuba umat. Dan bèk tuwoe cit keupada al dan sahabat nyang seiring bahu seayunan langkah demi mempertegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di ateueh rhueng donya nyoe. Dan penghormatan ulôn tuan kepada abi, ma'a keluarga, dan penghormatan ulôn tuan kepada gurée-gurée nyang ka lheueh geupeurunoe kamoe, dan penghormatan ulôn tuan kepada thalabah-thalabah yang telah berhadir pada malam yang sangat mulia raya. Adapun keuneuk lôn peugah haba nyang berjudul sombong. Geutanyoe manusia ka lheueh geupeuudeb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, geubri bacut-bacut sapoe keunikmatan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun na kheueh ureuëng nyang udeb di ateueh rhueng donya nyoe deungon keunikmatan tapi sombong. Na ureuëng gèt su, sombong bak su. Watée geukeunalan bak gob nyan modal tarék suara. Meusu ureuëng gèt su. Watée kamoe turi ngon gob atau geutanyong gob nyan modal tarék su. Ho ka jeuet. Nyan ureuëng pamer su. Nyan sombong di ateueh suara nyang geubri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman na ureuëng ganteng pangen, pangen ganteng, sombong putih. Boleh geubaca geupeugah roh Shah Rukh Khan. Nyang kheueh nyan ureuëng nyang sombong, watée jak meuturi gob, keu inong ureuëng agam, tapi sombong di atas keugantengan gobnyan. Gobnyan ureuëng-ureuëng nyang khék hi meunan, ureuëng nyang miskin pih leubeh-leubeh. Nyang kheueh nyan ureuëng nyang ganteng geubri keunikmatan bak wajah, tapi sombong. Kemudian bak ureuëng nyang kaya nyang teuleubeh sombong. Keukayaan nyang sangat le. Le that keukayaan, daék bloe tapui beujak beujalan. Nyan duek le. Peusawat saboh sidroe geurumoh nyang geuduek kaya tapi sombong. Ureuëng miskin hana geupeudulikan. Ka teuka nyang peudulikan karena ureuëng miskin nyan di bawah ureuëng nyang kaya. Ureuëng kaya péng geumanoe lam péng. Ureuëng miskin hék geumita péng hana geupeu-geupeu. Maka han geumeungon ureuëng nyang hana péng nyan sikap sombong keupada ureuëng nyang kaya nyan. Pakon han jeuet na sifeuet sombong bak geutanyoe manusia? Karena tanyoe saban-saban hina. Lahé dari mani nyang geupeugah kan? Ha mungken tanyoe lahé dari mutiara yang sangat indah. Kon, tapi lahé dalam mani. Tujoh mengandung imak geutanyoe dan lahé geutanyoe, eraan tadi. Maka han jeuet sombong di ateueh nyan putra nyang geubri keunikmatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tahudeb lam donya nyoe, geutanyoe meuselimuti dengan kotoran. Le that kuto sajan teuh maka jih han geubi sombong. Beuci neulôh droe bak kaca sigoe, bak kaca mi angén bijéh. Lôh droe. Ban lôh phon neubeudôh éh beungoh. Nyan neupeujak ju bak ôk nyang ka teuglong-glong nyan. Neupeujak tu teubiet ék gutée. Na ék sajan. Ék gutée. Ban ka lheueh gutée nyan, neupeujak u yue bacut teuk, meurumpok ngon mata. Ban beudôh éh beungoh, neueu teuk sampéng mata, ék mata pépé virus Garuda. Nyan adalah ék. Nyang neubeuet teuk u geulinyueng meurumpok ngon geulinyueng, ikheun ék geulinyueng. Ban neucilok jaroe ka lagée jin solut. Nyan ikheun ék geulinyueng. Maka meuseulimuti bansa boh tuboh geutanyoe deungon ék, maka han patut tanyoe sombong udeb di ateueh rhueng donya nyoe. Nibak nyan kheueh geutanyoe tolabah-tolabah tapeugadôh sikap sombong nyang na dalam até geutanyoe. Karena na saboh ceurita nyoe leukoh daripada ceurita ureuëng miskin geujak bak ureuëng kaya geujak mita seudeukah. "Assalamualaikum," geukheun bak ureuëng kaya. Geujaweueb di ureuëng kaya, "Waalaikumsalam." Peubuet beungah-beungah mak kée. Geukheun ureuëng kaya nyang sombong. Keumudian ban ka lheueh nyan, peubuet leumoh kée beungah-beungah. Geujaweueb di ureuëng miskin, "Hana. Hana sapeue, cuma lôn jak mita seudeukah, beu. Hana peue lôn pajoh bu cot uroe." Keumudian geukheun teuk ureuëng kaya, "Keupeue bak lôn kamita seudeukah teuma, kan le ureuëng kaya laén di gampông nyoe. Droeneuh paleng kaya na peusawat di rumoh neuh." "Oh, göt, göt, göt. Ilôn jameun lagée droeneuh cit. Miskin, tapi lôn tem mita raseuki. Bèk adoh neumeulakée-lakée bak lôn." Geutôp pintoe, geuklik teuk ureuëng miskin. Brat geuklik. Geujak teuk bak jalan, geuklik, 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 geujak bak jalan. Dudoe teuk, troh teuk ureuëng nyang seudeurhana. Geukheun ureuëng seudeurhana nyan, "Pakon neuklik, Bang?" "Tuhan kuklik, cuma kujak rumoh ureuëng kaya, kulakée seudeukah, kon seudeukah, Samadiyah watée." Dudoe, "Oh, nak mita seudeukah rumoh kaya nyan. Oh, emang jameun rumoh kaya nyan mukri that-that. Sombong beuteh nyan." Ya, geukheun ureuëng nyan. "Ban pakon mita seudeukah teuma?" "Tuhan lôn mita seudeukah, cuma meubucok uroe hana ngon pajoh." "Oh, apa nan balong, tenang, tenang. Tayu dah berenang." Dudoe geugeundek, dudoe geujok keu ala kadar, meusu bahasa tanyoe geujok péng 100 ribée. Geujok teuk 100 ribée, seunang beureuti. Bak watée na, "Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih." Geukheun ureuëng miskin nyan kepada ureuëng nyang seudeurhana nyan. Ban ka lheueh nyan geukeue deungon seunang. Maka di ateueh ureuëng nyang seudeurhana nyoe akan mendapatkan syurga di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena ureuëng nyang dizalimi oleh ureuëng nyang kaya nyan adalah sidroe ureuëng miskin nyang tok tuyok yok-yok. Maka ibantu di ureuëng nyang seudeurhana nyoe, deungon ibantu nyan geuh akan mendapatkan amalan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Adapun kesimpulan nyang jeuet tacok dari pidato ulôn tuan, nyoe bagi ureuëng-ureuëng nyang na sombong sajan ka jeuet neuboh. Karena sombong nyoe han patut na bak geutanyoe. Sombong nyoe patut keupada nyang peucinta geutanyoe, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe hana patut jeuet keu sombong, maka bék na sombong dalam kehidupan geutanyoe. Karena sombong nyoe akan membawa geutanyoe keu neuraka Jahannam. Maka nyang keuék nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh lom kureueng lôn lakée meu'ah. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.